Selamat pagi dan selamat hari sahabat semua. Apa kabar kalian semua? Diharap dalam keadaan yang baik ya. Saya Ilendra akan memimpin dalam acara sekolah sahabat online pada sahabat ke-12 ini. Sebelum memulakan acara kita menjemput Anti Sesi untuk berdoa. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Bapa kami yang di sorga, kami mengucap syukur ya Tuhan, sebab Engkau telah menjaga kami sepanjang minggu ini, dan kami dapat bersama-sama berkumpul dalam kelas online ini. Kami memohon agar Tuhan beserta dengan kami dan memberkati pelajaran serta aktiviti dalam kelas online kami. Biarlah apa yang kami pelajari akan menjadi kekuatan dalam iman kami. Semua ini kami serahkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Terima kasih Anti Sesi. Sekarang kita akan dipertontonkan dengan persembahan istimewa dari Adik Rozek. Hai, selamat sahabat semua. Sungguh merdu sekali musik itu tadi. Amin. Untuk aktiviti persediaan, kita akan melihat apa yang disediakan oleh Anti Felicia. Adik-adik, mari kita melihat sebuah kota yang besar yang dibina oleh Adik Ilendra dan Abang Jillian. Pernahkah Anda melihat sebuah kota besar dari jarak jauh dalam perjalanan Anda? Bolehkah Anda ingat nama kota yang pernah Anda lewati? Sukakah Anda tinggal di sebuah bandar yang besar? Tahukah Anda bahwa Tuhan mengasihi orang-orang ramai yang berada di bandar besar? Dalam cerita Alkitab kita pada hari ini,
Seorang pengkhotbah telah pergi ke sebuah kota untuk menyampaikan mesej Tuhan. Mari kita sebut sama-sama mesej kita pada hari ini. Tuhan menolong saya mengkongsikan mesej keselamatan dengan orang lain. Terima kasih Aunty Felicia. Sekarang tibalah masanya untuk kita belajar pelajaran sekolah sahabat yang dipimpin oleh Aunty Audrey. Hai anak-anak, selamat hari Sabat. Bertemu lagi kita pada minggu ini. Sekali lagi, Aunty Audrey akan berkongsikan pelajaran Alkitab kita untuk Sabat ke-12. Tajuk pelajaran Alkitab kita untuk Sabat ini ialah Keluar dari Kegelapan. Anak-anak, pernah tak berada di tempat yang gelap? Apa perasaan anak-anak kalau berada di dalam kegelapan? Mesti takut kan? Dan ingin cepat-cepat mencari cahaya. Begitu juga dengan Yunus. Ingat tak apa yang berlaku kepada Yunus minggu lepas? Betul. Yunus ditelan oleh ikan yang sangat besar dan berada di dalam perut ikan yang gelap. Apakah yang terjadi dengan Yunus? Mari kita sama-sama mendengar sambungan cerita ini ya. Dapatkah kamu mengingat jalan keluar dari sebuah tempat yang gelap dan menakutkan ke dalam sinar matahari yang indah? Atau mungkin keluar dari tempat yang sesak dan sempit ke dalam ruangan yang luas dan lega? Bayangkan bagaimana perasaan Yunus ketika ikan besar itu akhirnya memuntahkannya keluar ke tanah yang kering. Yunus begitu gembira berada di daratan yang kering. Pertama sekali, dia menghirup udara yang segar sedalam-dalamnya. Aroma sungguh segar setelah menghidu bau hanyir selama 3 hari. Dia mengelipkan matanya. Sinar matahari menyakitkan matanya setelah 3 hari berada di dalam ikan itu. Dia merenggangkan ototnya dan berjalan ke sana kemari. Betapa selesanya dapat bergerak dengan bebas. Yunus bersukacita dan memuji Tuhan kerana menyelamatkan hidupnya. Tiba-tiba Tuhan berbicara kepadanya lagi. Yunus, aku masih memerlukan kamu untuk pergi ke Niniwe. Aku memerlukan kamu untuk menyampaikan perkabaran yang akan aku berikan kepadamu. Yunus masih tidak ingin pergi ke Niniwe, tetapi dia telah berjanji kepada Tuhan bahwa dia akan menurutinya. Maka dia pun pergi. Yunus mulai berkhotbah setelah dia tiba. Dia mengatakan kepada setiap orang perkabaran istimewa dari Tuhan untuk orang-orang yang tinggal di Niniwe. Dalam masa 40 hari, Niniwe akan dimusnahkan. Kabar itu tersebar dengan cepat ke seluruh kota itu. Niniwe akan dimusnahkan. Bagaimana ini boleh terjadi? Bagaimana kita boleh menghentikannya? Semua orang menjadi serius dalam perkara ini. Mereka percaya perkabaran yang dibawa oleh Yunus. Tidak lama kemudian, orang ramai mula tertanya-tanya. Mungkin jika Tuhan melihat kita sungguh-sungguh menyesal kerana berbuat dosa, Dia akan menyelamatkan kita. Mungkin Dia tidak akan memusnah kota kita. Marilah kita menunjukkan betapa menyesalnya kita. Janganlah memakan makanan apapun atau memakai pakaian yang mewah-mewah. Marilah berdoa kepada Tuhan dan mungkin Dia mahu mendengarkan kita. Maka setiap orang memakai kain yang diperbuat daripada karung untuk menunjukkan betapa menyesalnya mereka kerana dosa-dosa mereka.
mereka berpuasa dan berdoa untuk memohon pengampunan. Raja Niniwe mendengar apa yang sedang terjadi di dalam kota. Dia segera mengetahui bahwa peringatan Yunus datang dari Tuhan. Dia percaya tentang perkabaran itu. Dia memutuskan untuk menunjukkan kepada Tuhan betapa menyesalnya dia atas semua kejahatan yang dia dan rakyatnya telah lakukan. Dia menanggalkan jubah kerajaannya dan memakai kain karung, kain yang sederhana dan kasar. Kemudian dia duduk di tanah dan berdoa kepada Tuhan. Raja itu mengirimkan pesan kepada seluruh rakyat Niniwe. Tidak ada lelaki, perempuan, kanak-kanak, binatang ternak gembalaan yang makan atau minum apapun. Setiap orang harus memakai kain karung. Kita sangat perlu berdoa kepada Tuhan. Marilah kita berhenti melakukan kejahatan antara satu sama lain. Mungkin Tuhan akan bermurah hati kepada kita. Mungkin Dia mahu mengampuni kita atas segala kejahatan yang telah kita lakukan dan tidak memusnahkan kota kita. Setiap orang melakukan apa yang diperintahkan Raja. Tuhan melihat orang-orang itu. Dia dapat melihat betapa menyesalnya orang-orang dari Niniwe. Dia percaya bahwa mereka sungguh-sungguh menyesal. Maka dia mengampuni mereka dan memutuskan untuk tidak memusnahkan kota itu. Rakyat Niniwe sangat bersyukur. Tuhan telah menunjukkan kasih dan kemurahannya. Mereka mahu mengubah cara hidup mereka. Mereka mulai memuji Tuhan karena kasih dan pengampunannya. Yunus telah melakukan apa yang Tuhan minta untuk dilakukannya. Dia telah menyampaikan perkabaran yang Tuhan berikan kepadanya. Tuhan telah menunjukkan bahwa Dia peduli kepada rakyat Niniwe. Dia ingin agar mereka berubah sehingga Dia dapat menyelamatkan mereka. Dia ingin kita peduli kepada orang lain juga. Dia menggunakan kita untuk membagikan perkabaran kasih-Nya tentang keselamatan kepada orang lain. Baiklah anak-anak, Anti nak tanya, apakah perasaan anak-anak jika disuruh berkhotbah di sebuah kota yang penuh dengan kejahatan? Adakah anak-anak akan lari atau menerima tugasan itu? Mengapakah agaknya Tuhan mengutuskan Yunus untuk melaksanakan tugas yang menakutkan seperti itu? Bagaimanakah perasaan kita terhadap orang-orang yang sesat di sekeliling kita? Apakah mesej Tuhan untuk kita pada hari ini? Mari ucapkan mesej ini bersama-sama. Tuhan menolong saya berkongsikan mesej keselamatan dengan orang lain. Anak-anak, ayat hafalan kita hari ini terdapat dari 2 Petrus 3 ayat 9 yang mengatakan, Tuhan sabar terhadap kamu karena Ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa. 2 Petrus 3 ayat 9. Oke anak-anak, sekarang kita akan pergi ke bahagian mengaplikasikan pelajaran. Terima kasih Aunty Audrey, pelajaran tadi amat baik. Hai anak-anak, untuk aplikasi pelajaran, kita perlukan sehelai kertas, warna, dan pensil. Ambil warna dan tulis, saya ingin berkhotbah
di bahagian atas. Di bahagian bawah, lukis bentuk hati yang besar untuk melambangkan hati Anda yang mengasihi orang lain. Kemudian, tulis titik secara rata di sekeliling tepi bentuk hati itu, seperti ini. Menggunakan pensel. Akhir sekali, lukis salib di tengah-tengah hati bagi melambangkan Anda mengambil berat akan orang lain untuk berkongsi berita keselamatan mereka. Kemudian, anak-anak tanya diri sendiri, apakah cara-cara yang anak-anak boleh tunjukkan untuk mengambil berat tentang keselamatan orang lain. Sebagai contohnya, yang pertama, anak-anak boleh membantu orang di dalam kesusahan. Satu cadangan anak-anak akan menebuk lubang dekat titik tersebut. Seperti ini. Menceritakan tentang kasih Yesus. Cadangan yang kedua, anak-anak tebuk lagi satu lubang. Memberi, tebuk lagi satu lubang sehingga semua lubang itu ditebuk. Jadi, setiap cadangan yang anak-anak buat, anak-anak akan menebuk lubang mengikut cadangan yang diberikan. Anak-anak boleh menggantungkan kertas ini di tingkap supaya cahaya menembusi lubang-lubang yang ditebuk itu. Ini adalah untuk mengingatkan kita bagaimana terang Tuhan bersinar melalui kita apabila kita cukup prihatin untuk berkongsi. Jadi anak-anak, fikirkan bagaimana anak-anak menunjukkan cara-cara bahwa anak-anak mengambil berat tentang keselamatan orang lain. Seperti Yunus, ada mesej untuk dikongsikan dengan orang Niniwe yang mana dapat menyelamatkan mereka. Apakah mesej keselamatan yang akan Anda kongsikan kepada orang lain? Bagaimana perasaan Anda tentang berkongsi mesej ini dengan orang lain? Mesej kita pada hari ini akan mengingatkan Anti dan anak-anak bahwa Tuhan menolong saya berkongsi mesej keselamatan dengan orang lain. Oke anak-anak, ingat ya, untuk selalu berkongsikan mesej keselamatan dengan orang lain seperti Yunus. Terima kasih kerana mengikuti Anti. Jumpa lagi minggu hadapan. Bye. Bagi aplikasi pelajaran dalam bentuk graf, kita menjemput Aunty Natalie pulang. Selamat pagi dan selamat sahabat semua. Hari ini kelas tangan kita bertajuk Yunus ke kota Niniwe. Antara bahan-bahan yang digunakan adalah seperti manila, gunting, marker, dan gam. Antara cara-cara membuat graf tangan hari ini adalah berbentuk love. Ini ya, sama ada besar ataupun kecil, ikut hendak ataupun kemauan sendiri, karena ia memudahkan kita untuk meletakkan gambar-gambar yang telah disediakan. Yang pertama kita tuliskan tajuk, yaitu Yunus ke kota Niniwe. Untuk gambaran yang pertama, kita meletakkan
gambaran yang pertama yaitu adalah sebuah kota yang besar bernama kota Niniwe, tetapi orang-orangnya sangat jahat. Gambaran yang kedua, lalu Tuhan mengutuskan Yunus pergi ke kota Niniwe agar orang-orang Niniwe bertobat. Untuk gambaran yang ketiga, tetapi Yunus tidak mematuhi perintah Tuhan. Yunus pun melarikan diri pergi ke kota Tarsis. Untuk yang keempat, Yunus menumpang di sebuah kapal layar menuju ke kota Tarsis. Untuk gambaran yang kelima, Tuhan turunkan badai besar sehingga kapal itu hampir hancur. Untuk gambaran yang keenam, para penumpang mengetahui siapa penyebab badai besar itu, lalu mereka pun membuang Yunus ke laut. Gambaran yang ketujuh, tiba-tiba Tuhan mengirimkan ikan besar untuk menelan Yunus. Bagaimana untuk gambaran yang ke-8, Yunus berada di perut ikan selama 3 hari dan Yunus berdoa agar Tuhan menyelamatkannya. Manakala untuk yang gambaran yang ke-9 adalah Tuhan memerintahkan ikan besar itu untuk memuntahkan Yunus ke darat. Untuk gambaran yang ke-10, untuk kedua kalinya Tuhan mengutuskan Yunus pergi ke kota Niniwe. Manakala untuk gambaran yang ke-11, akhirnya Yunus pergi ke kota Niniwe dan perjalanan ke Niniwe dalam sekitar 3 hari. Gambaran yang ke-12 adalah Yunus berseru kepada orang Niniwe jika mereka tidak bertobat, maka Tuhan akan menghukum mereka. Gambaran yang ke-13, semua orang Niniwe percaya kepada Tuhan dan mereka mau bertobat. Yang akhir sekali, gambaran yang terakhir adalah orang Niniwe tidak berbuat jahat lagi, maka Tuhan tidak menjadi untuk menghukum mereka. Sampai di sini saja program ataupun aktiviti kita pada pagi ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Kawan-kawan serono dengan aktiviti pada hari ini. Ya, ianya sangat baik. Bagi doa penutupan, kita menjemput Anti Lundi untuk melayangkan doa. Hai, Anti akan memimpin tak dalam doa penutupan. Kita sama-sama mendoa dan berdoa. Allah Ta'ala yang bertahta dalam kerajaan surga, kami bersyukur dan berterima kasih atas penyertaan-Mu dalam acara Sekolah Sahabat Kanak-Kanak online ini. Kami meminta agar Tuhan memudahkan segalanya bagi kami, kuatkan iman kami dan kanak-kanak di seluruh dunia, agar kami terus teguh dengan kepercayaan kami. Ampunilah segala dosa dan salah kami. Doa kami ini kami serah dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Terima kasih semua di atas penyertaan kalian dalam acara Sekolah Sahabat kita. Selamat Hari Sahabat semua. Bye-bye.